Hello guys, good afternoon guys. Guys, nagsinsuwil ako guys. R1 guys, yung langis ko guys. Filter guys, dalawa. Yung mahina na tumakbo guys, kaya pinalitan ko ng langis ngayong hapon guys. And guys, tara po guys. Ulan-ulan guys. Ang biyahe guys. Sisiwala ako ngayon guys. Ayan guys. Salamat sa video ko ngayong hapon guys. Thank you for watching.